Hoş geldiniz. Bu videoda Acer Chromebook Spin 713'ünüzde mikrofonu nasıl sessize alacağınızı göstereceğim. Bunu yapmanın iki yolu var. İkisi de ayarlara giderek yapılabiliyor. Öncelikle buraya tıklayarak kontrol merkezini açalım. Ardından ayarlar simgesine tıklayalım. Ayarlarda aşağıya kaydırıp cihaz bölümüne gitmemiz gerekecek. Cihaz bölümünde sese gidin. Burada ses girişlerinizi bulacaksınız. Ve burada mikrofon simgesine tıklayarak mikrofonunuzu devre dışı bırakabilirsiniz. Bu da mikrofonunuzu sessize alacaktır. Daha sonra bu simgeye tekrar tıklayarak mikrofonunuzu tekrar açabilirsiniz. Şimdi mikrofonunuzu kapatmanın diğer yolu ise uygulamalar için mikrofonu kapatmaktır. Bunu yapmak için gizlilik ve güvenlik bölümüne gitmemiz ve ardından gizlilik kontrollerini açmamız gerekecek. Burada mikrofon erişimini kapatmanız yeterli. Bu şekilde dizüstü bilgisayarınızdaki uygulamaların mikrofon erişimini engellemiş oldunuz. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.